إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. خصوصا إلى أرواح المصنف هذا الكتاب، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا يا رحمن يا رحيم، وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. شيء لهم الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Syukur alhamdulillah, Allah mantong neubri keuseumpatan bagi geutanyoe mandum. Kemudian juga selawat dan salam kepada baginda Rasul yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ka trok bak malam nyoe, geutanyoe ka tatamong di dalam masalah tayamum. Peue masalah? Tayamum. Jadi, geutanyoe kheun bacut demi bacut, teukeudi na nyang salah, geutanyoe perbaiki dudoe, atau geutanyoe tanyong keumbali bak gurée-gurée nyang leubeh memahami di bidang tayamum. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab yang pertama untuk dibolehkan bertayamum ketiadaan air pada tempatnya, atau ada air tetapi jauh daripada tempat berhenti. Sekira-kira jika ia pergi ke tempat itu, maka membahayakan bagi dirinya. Jadi, penyebab jeuet tatayamum di antara alasan jih geutanyoe dalam keuadaan musafir. Itanyong lé gob, pajan teungku jeuet tatayamum? Nyang peurtama, keutika geutanyoe tajak musafir. Óh na kadar jak musafir sehingga dibolehkan untuk tayamum. Peu kheueh jeuet 'et lheueh sukon? Ternyata musafir nyan teutap 'et ukoran nyang ka geuteuntukan oleh ulama. Dubna jiôh teuma. Le peundapat-peundapat ulama nyang paleng singkat, nyang paleng paneuk, yaitu 81 kilometer. Padum? 81 kilo ukuran jiôh peurjalanan geutanyoe musafir. Jadi, dikala geutanyoe beurangkat jak musafir, kana 'et ukuran 81 kilometer, kana keuringanan untuk geutanyoe, yaitu beurtayamum. Pat jeuet tatayamum, peu kheueh bak nanggroe nyang biasa na ié, atawa bak nanggroe nyang payah na ié. Ha, jadi meunyoe masalah huköm, meunyoe hana abéh tadeungoe, thang-thang asai ka musafir, ka jeuet tayamum. Jadi na keuteuntuan-keuteuntuan droe. Teuh teuma nyang pertama. Nyang pertama yaitu teumpat nyang geutanyoe tuju nyan hana ié. Pakat ramé-ramé imum ngon geuchik jak meuranto keudeh ho umpama. Walueng Mirah. Ideh nyoe haba teukeudi. Beurangkatlah dari inoe Meulasah Lubuk keudeh u Alu Birah, na lah peurjalanan 81 kilo. Umpama, keutika troh keudeh u Alu Mirah, memang adat keubiasaan bak teumpat nyan payah that-that na ie. Payah that na ie, umum jih ureuëng inan teukeudi na ie hanya seukeudar geupaké untuk jieb ie atau untuk bu. Leubeh bak nyan hana jeuet tapaké. Maka bila ka troh bak teumpat nyan, tanyoe bunoe jeuet tatayamum. Jadi troh bak teumpat nyang bak teumpat nyan cit memang hana ie. Maka mengalih kepada tayamum. Peu kheueh óh lheueh taseumbayang nyan deungon tatayamum peue na suah qadha, nyoe teuk peubicaraan. Jadi bila tajampu-jampu, kureueng gét timang. Jadi tapeugah ilée jinoe masalah geutanyoe jak musafir, keumudian troh bak saboh teumpat nyang memang payah that-that na ie, maka bak teumpat nyan jeuet geutanyoe untuk tayamum. Pertama, atau bak teumpat nyang na ie. Teutapi bila tajak bak teumpat nyang na ie nyan membahayakan bagi keuseulamatan geutanyoe. Toh cuntoh, mungken kadang bak nanggroe nyan le peurampok, mungken kadang lam nanggroe nyan le binatang buas. Jadi hanjeuet tajak saho pih. Meunyoe tajak umpama jih meusikilo tiak mita ie, boleh jadi na rimueng juah. Maka deungon keuadaan nanggroe bahaya lagée nyan, tanyoe juga jeuet tayamum. Muphom? Ka. Sebab yang kedua, ada air tetapi sangat hajat ia kepadanya karena dahaga pada hari itu, atau kemudian daripada hari itu, karena ketiadaan air pada hari yang kemudian itu. Jadi le-le itu. Sebab bunoe nyang pertama hana ie. Nyang kedua na ie, tetapi dihajatkan untuk grah. Na ie untuk jeuet tatueng ie seumayang. Tetapi ie nyan leubeh manfaat untuk jok kepada ureuëng nyang grah. Maka geutanyoe nyoe nyang taneuk seumayang juga jeuet meungalih kepada tayamum. Kiban cara tayamum nyoe nan teuk lé. Jadi nyoe keuneuk peugah ilée teuh-teuh teumpat jeuet meuminah kepada tayamum. Nyang pertama, bak teumpat nyang sama sekali hana ie. Nyang keudua, bak teumpat nyan na ie, teutapi mantong brat peureulée untuk magun, untuk jieb ie dan sebagainya. Nyan pun bila troh bak teumpat nyan jeuet juga meungalih kepada tayamum. Ka dua. Dan demikian lagi jika ada air padanya, tetapi sangat hajat kepadanya taulan yang bersama-sama dalam kabilahnya itu. Atau lé geutanyoe tajak sama-sama keudeh u Alu Birah, saboh rombongan. Teunyata na nyang mé ie, teutapi na ureuëng-ureuëng nyang ka han ék lé ék bukét. Meunyoe hana tajok ie keu gobnyan, han ék lé, tinggai ngon lam kawan. Peu kheueh tanyoe tacok ie nyan tatueng wudhu taseumbayang, atawa tabantu ngon nyang ka hék dalam peurjalanan? Cok ie nyan jok keu ngon, nyan ban neukalon persahabatan di dalam beragama. Meunyoe seumayang, manfaat keudroe teuh. Meunyoe tabi ie keu gob, manfaat keu ureuëng laén, tanyoe pun na manfaat. Maka dalam agama geupandang bék hanya sekedar manfaat untuk diri droe. Beuleubeh manfaat keupada ureuëng laén. Dub na ngon teuh nyang ka grah, han geubi pakék untuk wudhu, taseumayang, kareuna nyan hanya manfaat untuk diri geutanyoe. Jok keu ngon sama-sama lanjut lom perjalanan. Muphom? Maka tiada harus ia mengambil air sembahyang dengan air itu. Hanjeuet cok ie nyan. Jadi harus jok kepada ngon. Dan wajib ia memberikan air itu kepada orang yang dahaga. Jadi kon sekedar meujok-jok pih, malah wajib. Muphom? Atau dengan tiada atau dengan tiada harganya. Oke. Kepada orang yang dahaga itu dengan harga atau dengan tiada harga. Dengan harga atau tiada harga. Kamu faham? Óh watée tajok ie nyan keu ngon teuh nyang teungoh grah lam peurjalanan bunoe, boh na ijok péng, boh hana. Boh ilakée bloe atau hana ilakée bloe. Nyang ie nyan hanjeuet pakék untuk wudhu, tanyoe seumayang, hanjeuet pakék. Ho cit mé bantu ngon nyang teungoh grah bunoe dalam peurjalanan. Boh item bayeue ngon péng, boh item bayeue. Jadi leubeh that meuuntông manfaat kepada saudara yang seiman, apalagi yang dalam saboh perjalanan bunoe. Dan jika ada air padahal ia berkehendak memasakkan daging atau membasuhkan roti, maka tiada harus ia tayamum. Teukeudi dalam perjalanan nyan, geutanyoe ka deuk teuh. Ie na tamé, sabab watée lam musafir nyan keunan mé ie umpama jih. Teutapi ie nyan neupakék untuk neupeulumpok daging. Neupeulumpok sie. Jeuet cok ie nyan bék wudhu, tapi mengalih kepada tayamum. Ie nyan pakék untuk peumasak sie. Jeuet. Geupeugah inoe tidak boleh. Peue muphom tidak boleh? Ie nyan tetap pakék untuk wudhu, kemudian sembahyang dengan cara sempurna. Pakék wudhu. Hanjeuet pakék untuk jak tagun sie. Tapi bila ngon teuh bunoe lam perjalanan ka grah, han ék lé jak ka leumoh, nyan hareuem cok ie nyan untuk wudhu. Ho cit mé jok kepada ngon. Tapi bila ie nyan peureulée untuk cuma peumasak sie, nyan hanjeuet pakék untuk peumasak sie. Ho cit mé tetap untuk berwudhu. Pakon meunan? Karena daging itu boleh dengan dibakar. Karena na cara laén. Ka hanjeuet tatagun, tateut, tamita kayée-kayée lam uteuen, peugöt jok putra nyan apui, tateut, kon jeuet cit tapajoh. Hana suwah deungon tatagun ngon ie, maka jih hanjeuet. Nyan kah? Dan barang siapa ketiadaan air, maka diberi oleh orang akan dia, niscaya wajib ia terima. Teukeudi hana ie tanyoe dalam perjalanan, sabab meunoe cerita jih nyoe ureuëng musafir. Dalam perjalanan tanyoe ka butuh ie. Na ureuëng lewat. Ikheun, nyoe pat na ié. Nyan peue hanjeuet tueng atawa cit wajéb tueng? Wajéb teurimong. Meunyoe ipeubloe kiban Teungku, meunyoe ipeubloe 'et hareuga standar, hareuga normal, wajéb bloe untuk wudhu. Tapi bila ipeubloe di ateueh hareuga normal, nyan hanjeuet teurimong. Adak hana tabloe, pakék deungon tayamum, sah seumbahyang deungon tayamum. Hana tuwah bloe. Pakon? Karena dihargakan di ateueh hareuga standar, kon lé hareuga normal. Meunyoe ié saboh jragen 3 ribèe teungoh, ipeubloe 15 ribèe. Nyan cok ié nyan yue jak aju ngon ureuëng keudeh. Geutanyoe tayamum. Jeuet Teungku, hai meunan geupeugah empat. Sah. Dan jika lebih harganya, nyan kalau lebih harga, melewati harga normal daripada harga misil itu, maka tiada wajib ia membeli. Hana wajéb bloe. Dan harus ia pada ketika itu tayamum. Lagèe teupeugah pun. Kiban? Nameuhi agak kureueng teumangat atau kiban? Ha? Sabab nyoe tiga-tiga meunoe. Bèk cit sabe lam keuadaan seudeh meunan. Hai ban tapeugah meuseu tiep-tiep malam Lazha. Cerita nyoe, cerita jih, kisah maté, kisah nyoe kan. Dari deungoe sang meunan keuh tapi. Jadi tiga-tiga jih keutamaan-keutamaan. Tiga-tiga masalah hukum, tiga-tiga masalah maté, tiga-tiga masalah hikayat, meunan-meunan lah. Jadi meunyoe tiep-tiep malam nyoe kelebihan sembahyang, kelebihan puasa. Nyan sabe-sabe kelebihan la ilaha illallah. Ha, kan? Hai peureulèe cit. Cuma tiga-tiga nyang keu lagèe nyoe. Masa kakan teudeungoe tayamum, sang hana meuhim peureulèe pih. Sang-sang, kan? Pakon hana peureulèe Teungku, wah hana tapakék. Ha, sang-sang ka hana tapakék. Pat teuntèe, pat teuntèe, kadang dua uroe teuk geutanyoe ka tajak lam nanggroe Tuhan keudeh. Ié tan sapeue tan, nyan peue haba. Peue jeuet seumayang laju meunan sapeue hana, hanjeuet. Teutap tayamum. Teuma tayamum kiban peue jeuet laju kalon ilèe. Meunyoe bak teumpat nyan meuadat cit hana ié, nyan tuwah teutôt tadi. Kiban cit langsong tayamum. Atau bak teumpat nyan memang na ié, tapi suwah jak ilèe bacut teuk ukeue umpama. Kalon lom 'oh watèe tajak nyan peue ék bahaya tuboh. 'Oh watèe tajak nyan peue ikab teuh lé rimueng umpama. Oh, geupeugah lé ureuëng nyan hana phon jak keu teungku keunan. Abéh na. Peue sabab inan na rimueng juah inan. Rimueng aulia tujoh jameun. Nyan bèk jak. Langsong peugöt tayamum. Lam agama meunan gatu hana jak ilèe nyan hana ikab teuk, ipok keunan. Lheueh jak ka teukeudi hana ipok, nyan cok ié nyan puwoe keunoe. Hana meunan. Jadi lam agama geuatô deungon cara bèk sampai meubahaya tuboh, nyang ibadah teutap. Ka. Takheun bacut-bacut. Nyoe meunyoe huköm hana teupat koh. Nyoe ceurita jeuet teupeugah nyang peureulèe mantong. Nyoe huköm hana teujeuet koh, takot salah koh. Hana paih bak peunutoh mantong. Lagèe na. Ya, ho ka troh. Nyan ék teudeungoe lé neucungke-cungke peue-peue nyang jeuet. Syahdan, apabila yakin seorang akan ketiadaan air pada tempat berhenti. Meunyoe geutanyoe yakin, peue yakin? Óh watée tadong eunteuk bak teumpat nyang hana ie, maka harus ia tayamom deungon tiada meununtut akan dia. Lagée peugah bunoe. Meunyoe ban buet geutanyoe tapiôh bak saboh teumpat nyang memang teumpatnya hana ie, adat ka beurlaku, ho nyang tatanyong pat tadeungoe seujarah, meunyoe keunan neujak teungku, nyan hana ie inan. Nyan langsong tayamom. Troh keunan bék jak keuleng-keuleng pat na ie, teugom lé meuruwa. Langsong tayamom. Dan jika tiada yakin ia akan tiada air, padahal diharapkan wujud air itu, maka wajib mencari akan air itu. Meunyoe hana tayakin, bak teumpat nyoe, nyoe teumpat kupiôh nyoe peue na ie peue hana. Nyan kiban? Wajéb jak mita ie. Wajéb jak mita ie. Bak teumpat teuh, bak teumpat nyang ragu teuh, peue na ie sagoe nyoe peue hana. Nyan hanjeuet tayamom laju. Ho cit plueng, mita ie lé. Pajan tamita ie? Pada ketika masuk waktu sembahyang fardu itu dengan berulang-ulang pada keliling tempat perhentian itu, sekira-kira jauhnya daripada tempat berhentinya itu seumpama, oh, sepenglihatan mata memandang. Nyan, bahasa Jawa. Óh na geuyue jak kalon. Nyang peurtama, bila ka itamong watée. Maksud jih peue? Meunyoe gohlom itamong watée, gohlom wajéb. Gohlom wajéb peue? Gohlom wajéb jak mita ie. Duek ju inan ilée, piep rukok-rukok ilée. Keumudian ka yakin ban ta-eu keudeh u langét, nyoe ka itamong leuhô. Masa nyan keuh wajéb jak mita ie. Óh na kadar wajéb mita ie, óh kadar sepenglihatan mata memandang. Óh na, óh ta-eu, óh na jiôh ta-eu. Nyang keu óh na jak. Jak lé jak kalon yub-yub bru, jak kalon pat na bati-bati kadang dan sebagainya. Kalon ilée keliling-keliling teumpat geutanyoe singgah ketika musafir. Nyoe kon inoe nanggroe, kon i rumoh jak tayamom. Dalam keadaan, tapi nyoe bak dalam gampông. Dalam keadaan musafir. Meunyoe that tamita ie, tujuan tajak u Lubirah. Reuncana poh 10 geutroe keudeh. Meuseu geupeugah nyoe hanjeuet tayamom-tayamom. Tuwah mita ie lé. Ka keuh han troh-troh watée keudeh u Lubirah itu nyoe. Padahai reuncana jak u Lubirah mungkin silaturahmi kah, tabeureumpok ureuëng syik, jak bak mak tuan dan tek matok lah sebagainya. Nyang ka buet ibadah. Jadi han troh-troh bak teumpat tujuan, meunyoe memang bunoe hana geupeuringan bak masalah tayamom. Meuntong phom lé. Jadi kon tayamom sembarangan. Jak dalam musafir nyoe lu ulang-ulang nyoe, kon peulaén, keu mangat lôn mantong. Ha, keu meurasa lôn. Ha, hai kadang meunoe. Peue geupeugah teungku ada tathon lé. Ka bunoe ka muphom sidroe. Hai ladôm keunan meunan, geuulang-ulang ata thot ka bunoe, sidroe ka bunoe ka muphom. Jadi lôn ulang-ulang nyoe kon keu hanjeuet ureuëng deungoe, tapi keu meurasa ureuëng peugah. Tong phom? Keu meurasa ureuëng peugah mantong. Ka. Kemudian dinamakan tempat itu had ghawas, yakni sekira-kira jika difarzukan akan dia dapat berbahaya. Pada ketika mencari air, niscaya tiada dapat ia minta tolong dengan orang yang duduk pada tempat berhenti itu. Jadi, gaya bunoe, meunyoe sekira-kira watée tajak, 'et kadar jiôh penglihatan mata, jeuet keu membahayakan tuboh, nyan tidak boleh mencari, tetapi berpindah kepada tayamum. Nyan lagée bunoe. Dan had yakin seorang musafir itu akan ada air pada tempat yang hampir daripada tempat berhentian itu, niscaya wajib menuntut akan air itu. Dinamakan tempat itu had qarab, had qarbi. Jadi bila yakin bak saboh teumpat nyan, meunyoe tiak seutôt ie mantong mungkin dan hanjeuet keu membahaya tuboh, maka wajéb mita ie. Nyan bak teumpat nyang kira-kira na ie teuk óh watée tajak seutôt, nyan teumpat nyan geupeunan teumpat nyang dekat. Mantong geupeunan teumpat nyang dekat. Phom ni? Teuma bila kon lé teumpat nyang dekat, teutapi teumpat nyang jauh. Makna teumpat nyang dekat bunoe, óh watée tajak mita ie, mantong keumungkinan untuk meureumpok dan han sampai iteubiet seumayang u luwa watée. Bila na ie, teutapi bak teumpat nyang jiôh, nyang han mungken tajak seutôt, kareuna teumasok teumpat nyang jiôh. Nyan peue na wajéb jak mita ie nyan? Hana, kiban cit langsung mengalih kepada tayamum untuk memudahkan perjalanan geutanyoe dalam bunoe musafir. Jadi hana tuwah seutôt. Tajak keudeh Alue Birah, tateupeue ideh pat teumpat nyang tom Alue Birah. Tateupeue nyan meunyoe tatron i keudeh. Hai ban takheun keudeh kan muphom jih jiôh. Na ie deh, hana wajéb jak cok ie nyan. Kiban cit langsung mengalih kepada tayamum. Tapi bila bak teumpat óh perjalanan pukon, óh sejauh mata memandang, nyan mantong yue jak. Meunyoe semata memandang, óh na kira-kira. Ét, óh teuta-eu, óh na jiôh. Hah? Terus. Nyoe kon makna pandangan mata, meunyoe ta-eu aki langét, trok cit. Hai meuteut tada bak teumpat bukét kah? Benda eu meutipék keudeh aki langét, bak ilok mata uroe deuh-deuh kah? Jadi kon meunan. Makna sejauh mata memandang ketika takalon ibarat ureuëng mantong tateupeue nyan ureuëng, ataupun nyan manok, nyan kaméng. Oh nan. Sabab meunyoe sejauh mata memandang, cit neudan teuga iblang ka. Arungan keudeh ka mantong deuh. Deuh. Hah? Han. Nyoe kon padub, meunyoe padub meuoh na han deuh ka. Nyoe hana padub. Sabab watée geuceurita nyoe bak musafir bak padang nyang luwah lah. Kira-kira padub na 6 kilo, hana troh lah. Sabab sejauh mata memandang hana that jiôh. 100 meter. Pokok jih nyang keuneuk peugah inoe nyoe geubi keuringanan bagi ureuëng musafir. Jadi hana sampai apoh-apoh geumita ie untuk seumayang. Tapi bila kira-kira mantong toe ngon gobnyan ie nyan, suwah mita ilée. Tapi bila ka jiôh, nyan baru hana suwah lé mita. Ataupun toe, tapi na rimueng, na buya dan sebagainya, nyan pun bék jak cok ie walaupun toe, langsung mengalih kepada tayamum. Nyan sang ngon phom. Kira-kira nyan ilée na pertanyaan? Teuma inoe mungkin keunan hana geutamah, nyang na sagai bunoe untuk membantu manusia nyang teungoh dahaga. Teuma meunyoe binatang, geutanyoe dalam perjalanan, tajak ngon manok duha teuh. Nyoe cuntoh. Paih bak teungoh rauh geutanyoe ta-eu manok karab maté. Cit meuri yue meuthok-meuthok, bukon ceumeukok peureulée keu ie. Ie na tinggai dua neuk teuk. Nyan peue tatueng seumayang nyoe peue tujoh keu manok. Ha? Di sampéng manok nyan na ngon teuh sidroe teuk, tapi hana seumayang. Bang buet tan seumayang, donya akhirat tan seumayang. Na manok saboh. Geutanyoe nyang tayamum ka hanjeuet ilée bunoe. Nyang tueng ie seumayang ka hanjeuet. Karena bunoe na dua droe ureuëng, na manok saboh, ureuëng hana seumayang saboh, nyang peureulée bantu. Maka nyoe hanjeuet tueng ie seumayang, tapi tayamum kemudian seumayang. Teuma ie nyoe keu soe tajok dua droe ureuëng nyoe? Ureuëng manok sidroe, ureuëng hana seumayang sidroe. Keu soe? Keu manok? Teuma meunyoe lam kitab ideh na geupeugah bék na salah, geubôh cuntoh dalam laôt, dalam laôt nyang teungoh bergelombang. Di dalam inan pertama ureuëng mé kapai, nyang keudua na barang, nyang keulhée ureuëng hana seumayang, nyang keupeuet binatang, peuet macam. Ureuëng mé, barang, kaméng tabôh cuntoh binatang. Ureuëng hana seumayang, peue geuh? Lam laôt, ka bergelombang cukup teuga. Jadi, ikheun lé nahkoda, untuk seulamat geutanyoe, bék karam teuh mandum harôh tiek salah sidroe dari peuet. Dari peuet. Meuhana mandum nom teuh. Jadi, inan geupeugah ilée, nyang peurtama geuyue tiek ilée barang nyang hana meunyawoe. Tabôh cuntoh putra geulepak lah boh lupieng. Boh lupieng ka tapuwoe keudeh u gampông, na peugah broh kaméng. Nyoe cuntoh. Jadi, peurtama ilée geuyue tiek nyang keu geulepak nyan. Syarat ilée tiek bila yakin teuh lheueh tatiek geulepak nyan seulamat. Ka tabôh cuntoh ju ka lheueh tatiek aju. Ka lheueh tatiek bunoe geulepak. Mantong cit meugeulumbang. Ka meuhayak-hayak lam laôt raya. Nyoe hana tatiek lom nyoe han seulamat teuh. Padub tinggai bunoe, kon dua teuk tinggai. Ureuëng mé cit ka idong bang buet ideh bak seudang kapai jih. Kiban tatiek jih, nyoe tatiek jih mandum maté teuh. Jadi nyang jih hana ceurita tiek ureuëng mat, ureuëng mat pukon seutiur, ureuëng mat seudang nyan hana ceurita tiek. Dua sagai tinggai bunoe. Kaméng sidroe, ureuëng hana seumayang sidroe, dua. Engkam jingeuet-jingeuet dua keunan. Lé ureuëng hana seumayang geukalon teuh kaméng. Nyoe hana peue kapreh, ateueh kah. Ikheun kaméng jingeuet ateueh ureuëng hana seumayang, hana pun kalon keupada lôn binatang nyan droe lé teumpom teuh. Jadi, kareuna ka debat dua droe ureuëng hana seumayang ngon kaméng, geudamé lah lé syariat. Geudamé oleh syariat. Kiban geudamé lé syariat, hareuem tiek binatang demi peuseulamat ureuëng hana seumbahyang. Kiban cit wajéb tiek ureuëng hana seumayang demi peuseulamat binatang. Nyang geukheun di syariat. Hai lé agama geutanyoe geuajarkan meunan. Wajéb peulahara nyawöng binatang keutimbang nyawöng ureuëng hana seumayang. Jadi sama dengan peue? Wajéb geuutamakan binatang. Saban lagée tayamum bunoe. Geutanyoe jika hanjeuet pakai ie nyan, harus mengalih kepada tayamum. Teuma keu soe tajok, wajéb jok untuk peuseulamat binatang. Maka jok kepada binatang. Geutanyoe peue haba? Tayamum. Hah? Teuma meunyoe nahkoda ubé apa, keu apa rupah lé? Nyoe maksud jih geuajarkan lé syariat meunan. Teuma meunyoe tiep peubuet lé geutanyoe, kalon lé ateueh raya beusapai. Meunyoe raya beusapai ureuëng hana seumayang, ada duek meuratéb, geutanyoe tanyoe ilée teumpom. Meuseu keujadian nyata tapeugah meuseu di laôt. Kon cukup meuhayak-hayak nyang bôh ilôn keunoe ék sigoe. Nyang meuratéb dari phon nyan sampai troh udeb bak binéh. Bak teungoh beureya meuratéb, makin keuneuk troh, la ilaha illallah. Ka troh, ka gadôh la ilaha illallah. Nyan meunyoe idéh peue teungoh laôt nyan, macam dum teuingat. Hana putôh-putôh ratéb. Makin keuneuk toe ka tinggai, ka tinggai, ka tinggai, gadôh lé. Nyang keubai tanyoe. Teuma meunyoe bambu meugeulumbang bak teungoh laôt, memang si harus pinah geuhon, nyang hana mandum lham teuh. Nyang kiban na peugah, nyang keu nyedeh meulhö geureumpang-geureumpung dalam nyan. Nyoe that meulhö keu mandum leungkop teuh, saban sinan. Nyan cukup bahaya. Makajih meunyoe lam laôt nyan teukeudi. Peue teukeudi? Ci meuninggai teuh, peue teukeudi? Pula abéh minyeuk teukeudi meuseu kah? Angén beu raya, geulumbang pih cukup raya. Ho taneuk plueng ilée lam laôt raya. Meunyoe na trieng teukeudi pukon hana that lhok jeuet taglon trieng-trieng dan mintue lagée bue. Itu baka agak hana that lé goyang. Ho meulée nyoe bot pane meuho dan lé bunoe ka geulumbang beu raya. Mang ka saban maté teuh cit inan. Ka tamintue inan trép-trép rhot lé, rhot lé, rhot lé, pok lam ié keudeh. Nyang keuba ureuëng mita rezeki di dalam laôt. Inoe geupeugét 6000 langkah sejauh meunoe, memandang mata, 6000 langkah Abang Juremi. Meunyoe bunoe ka tauku-uku tanyoe tantang sikilo, asai tanyoe peugah laju salah. Meunyoe inoe geupeugét sekira-kira 6000 langkah. Oh, na 6000 langkah. Nyan apa, beh? Meunyoe neupeugah bunoe sejauh mata memandang, ho neupeugah bunoe? Mata anoe neupeugah. Nyan dari neudroe neudong mata anoe na 6000 langkah. Hana? 6000 langkah kan? Hana that le 6000 langkah. Hah? Aduh. Ha. Nyoe 6000 langkah, ka beutôi. Jadi saboh langkah nyang keu ukuran 6000 langkah. Meunyoe saboh langkah na 3 meter. Saboh langkah lé. Simeter lhée boh langkah. Nah. Hana cit. Hah? Simeter dua langkah. Kali bunoe 6000. Lhée batée. Meunyoe lhée batée berarti 6000 kah? Ha, nyang keu meunan lah ukuran jih. Oh nan kadar wajéb mita ie. Tapiôh bak saboh teumpat nyang kemungkinan teumpat nyan na ie, maka wajéb mita teumpat nyan. Teumpat teuh, teumpat ét ukuran 3 kilo lah leubeh kureueng. Bukon leubeh jiôh daripada nyan, nyan hana lé wajéb mita. Ha. Nyoe 3 kilo. Hai mungkin kadang jameun kah? Meunyoe 3 kilo, sikilo 1000 meter, ya. Sikilo 1000. 2 kilo 2000 meter. 3000 meter. Nyang keuh ukuran 3000 meter lah. Demikian lagi jika diharap akan dapat air itu pada taulan yang bersama-sama musafir itu, maka wajib ia mencari air itu di dalam waktu dengan ditanyakan orang bersama-sama dalam kabilah itu. Dan jikalau lupa ia akan air pada tempat berhentinya itu, atau lupa ia akan telaga yang pada tempat berhentinya itu, maka lalu ia tayamum dan sembahyang ia. Kemudian, maka nyata air itu, niscaya wajib ia mengulangi akan sembahyang itu. Jadi, tuwoe teuh pat kupeuduek bunoe jragen. Nyan, taneuk jak woe keudeh u Alu Bili cukôp brat galak ateueh. Nyang paih cit beujinoe laju. Kemudian troh bak teungoh rauh meujragen dan teungoh dilée, pat kupeuduek jragen bunoe. Ka keuh hana meupat lé jragen, tayamum teuk. Óh lheueh tayamum ka na seumayang. Lheueh seumayang ka paloe nyoe pat jragen lagée. Nyan peue haba? Seumayang wajéb, wajéb ulang. Karena na nyang wajéb ulang seumayang, na nyang hana wajéb. Meunyoe inoe gampông, jeuet meungalih keupada tayamum. Toh, toh. Nyoe tacerita masalah musafir takubah lé siat. Nyoe masalah inoe gampông. Mominét teuk. Na nyang tatayamum geutanyoe kareuna sakét. Sakét, hana jeuet keunong ié. Atawa tanyoe gampông inoe luka. Nyang meunan? Luka. Maka bila geutanyoe tatayamum deungon seubab sakét, bila taboh ié meutamah sakét, nyan seumbahyang nyang tatayamum nyan hana wajéb ulang. Tanyoe sakét. Meunyoe tapakée ié meutamah sakét, maka bék pakée ié. Agama meunan geuyue, hana tuwah pakée ié, ho cit tajak tayamum. Óh lheueh tatayamum seumbahyang nyan na wajéb ulang? Hana. Nyang keudua, geutanyoe na peuruban bak aki atawa bak jaroe. Na nyang wajéb ulang, na nyang hana wajéb ulang. Peuruban nyang kiban nyang hana wajéb ulang. Peurtama, taboh peuruban geutanyoe dalam keuadaan suci. Baik suci dari hadas ubeuet atawa suci dari hadas rayeuk. Nyoe tanyoe ureuëng inong meuhé hana. Tanyoe ureuëng agam meujunub hana. Ka lheueh manoe, ka gleh mandum. Ureuëng inong umpama jih lheueh manoe haid atawa manoe junub, nyoe ka lheueh manoe. Keumudian ban geuwoe dari mon, ka lheueh geuh. Bak jaroe lah taboh ka lheueh. Kon ka geujak meusakét, geujak peuruban. Eunteuk ka seumayang leuhô, kiban cara. Seumayang nyang tapeubuet nyan sama deungon kon hanjeuet tapakée ié seucara keuseuluruhan. Peurtama kiban, wudhu ilée. Wudhu deungon cara bak teumpat nyang hana keunong luka. Rhah lé jaroe, rhah singkée, rhah idong, rhah babah, rhah muka. Keumudian óh watée taneuk rhah aki, bak aki ka luka biréh. Pakée peuruban. Meunyoe lagée nyan ceurita, nyoe kon bak aki inoe, inoe ka hana wajéb kah? Nyoe bak aki inoe. Bak teupak, nyoe ka wajéb rhah. Nyan kiban. Peubulut ilée lingkaran jih nyang hana keunong peuruban. Peubulut ilée deungon ié. Niet bunoe rhah aki. Jadi, bak teumpat nyang hana keunong peuruban, wajéb peuseumpurna ié. Keumudian di ateueh peuruban nyan kiban, meunyoe taboh duroh atawa meunyoe taboh nyoe treb that puléh, maka disempurnakan dengan tayamum. Kiban tasempurnakan dengan tayamum, óh watée bunoe ka troh bak rhah aki, keumudian bak biôk teuk nyan, kon ka habéh bulut, maka meungalih keupada tayamum. Cok bukon abée lagée syarat-syarat droe, lagée biasa tayamum, untuk ganti daripada ie bunoe nyang hana meulengkapi bak tapak, bak aki. Kemudian sembayang. Nyang sembayang nyan na suah ulang? Ha? Hana. Hana suah ulang. Nyang keudua, na nyang suah ulang. Toh sembayang nyang suah ulang? Bila luka nyan bak teumpat tayamum. Geutanyoe lheuet, pat lheuet, bak jaroe. Lheueh manoe junub, manoe garang that-that bak woe, mon ka patah aki, patah jaroe. Ka lheuet bée raya nyoe bak jaroe teuh. Nyan óh watée taneuk seumayang, kon tatrôh seumayang jih ilée. Abéh mandum anggota trôh keunoe bak jaroe ka tinggai beuôk inoe kayée peuruban bée raya. Keunong parang bée raya beukah. Engkai boh peuruban. Jadi, taseumayang ilée tanyoe beuabéh uduk, uduk ka tatueng beuseumayang. Keumudian trôh bak peuruban nyan, kan tatayamom. Óh lheueh tatayamom ka seumayang. Lheueh seumayang, na wajéb ulang seumayang, eh? Wajéb. Pakon? Karena sakét nyan bak anggota tayamom. Meunyoe bak anggota tayamom, nyan wajéb ulang. Meunyoe kon peuruban nyan bak anggota tayamom, hana wajéb ulang. Kalon ilée, pat iboh peuruban. Oh, kon bak anggota tayamom, kon bak muka, kon bak jaroe. Nyan hana suah ulang, hana wajéb ulang. Boh bak, pokok jih bak teumpat uduk nyang kon jaroe ngon muka. Mungkin nyan lé sekilas daripada masalah tayamum. Insya Allah talanjutkan ukeue, karena ha mungkin takheun laju-laju, karena masalah hukum, kadang pih takot salah lôn, atau kadang salah ureuëng deungoe. Jadi, bukon iya di sik kah? Mudah-mudahan peue nyang ka lôn kheun bunoe, teukeudi kadang na nyang kureueng meurasa, kureueng muphom, kureueng cocok, atau salah lôn peugah, insya Allah ukeue talanjutkan lom meunyoe na panyang umu, insya Allah. Jadi, óh noe mantong ilée, pat na nyang beutôi, insya Allah tanyoe amalkan, teukeudi na nyang salah geutanyoe perbaiki. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين.